tsis yog nuv ntau ntau rau pem tej nuv li os. Ces yog koj cab ib tug ntxhuav li nuav, es koj thauj ib co khoom mus ua lag ua luam tsaus ntuj lawm, tub sab tuaj nyag. Ces yog li ntawd koj tsis xav pub tub sab paub has tas koj thauj khoom nuav no ces koj yuav tsum mus pw saum phom koob es cab koj daim ntxhuav mus nkag. Cab tsis tau ntxhuav nkag phom koob. Qhov kws Tswv Yexus hais mas yog li nuav cov kwv tij. Es lwm hnub yuav muaj tuab neeg nug los mej tas xib fwb nws li tas phom koob tsis yog tsab koob kws peb txawm txawm ntau na, yog cov qhov tshua nyob tim kuv has no rau puab tas es puab tsis txaus sab puab mam tuaj tshev kuv, kuv yog tus mus pum lawm na yom. Vaj Lug Kub hais li nuav, Malakaus tshooj 10 nqe 29. Tus kws tso vaj tso tsev, tso kwv tso tij, tso nkauj tso muam, tso nam tso txiv, tso quas puj me nyuam tseg, tso laj tso teb tseg vim nwg, vim nwg nrug kuv moog hab tham txuj moo zoo, tam nuav nwg yuav tau 100 npaug tam tig suab txuj sa cev kab ib txhis. Xwb tsam yeej li yog nws nam Moob nyob teb chaws Nyab Laj no kuv niam paub nws twg. Tab sis tuaj txug nag cas yog wb tug nug hab, es wb tau xib fwb ces wb tau mej tag nrho, mej tshaj 100 leej na suav mej. Kuv tau kwv tij tshaj 100 leej nyob hauv nuav na, mej leej twg tsis kam nrug kuv kwv tij tsaa teg kuv xav paub seb yog 100 leej yog kwv tij hauv ntawm tus Tswv Yexus. Tam nuav kuv tau 100 npaug, tau mej 100 npaug. Tam tig suab yoog txuj sa ntev kawg ib txhis no lawm, Vaj Lug Kub has tas. Ces yog li ntawd, qhov kws peb tso nam tso txiv tso nkauj tso muam yog tso li nuav na, tso kev ho qaug dlem qaug cawv tseg, ho yog kwv tij tag. Kuv mus txug peg qaum teb peg ub, ces tug kwv hauv ntawm nuav, hnub qhov nam xib fwb yuav lug tsev os ces tug kwv nuav txawm has tas, o, ces kuv tas nyob zoo tug kwv, ub, koj yog Moob hab los? Kuv yog Moob los mas. Koj tuaj hov twg tuaj? Kuv tas kuv tuaj tim teb chaws Amelikas tuaj. O, yog, zoo sab ntau ua kwv tij ces nws los los kho cawv los lug lawm. Ua kwv tij ib los yuav tsum haus cawv xwb xwb li, mas tsis haus cawv mas tsis tau li, tsis tau ua kwv tij li. Koj tuaj txug lawm mas ua kwv tij mas haus cawv, nws los tau ib kho cawv lug. Ces kuv has rau Vaajtswv tas, Vaajtswv paab, koj tsis paab ces kuv yuav tau haus kho cawv no, kuv sim neej no tsis tau haus cawv dua ces zaum no ces tuag, kuv tsis tau teb chaws Amelikas li lauj. Ces kuv tab tom thov Vaajtswv li ntawd ces tus yawm laug no lug txug ntua hab, o, koj yog Moob hab los? Kuv yog Moob na. Koj puas yog cov ua Yexus? Kuv tas kuv yog cov ua Yexus hos. Peb puas pum koj dlua kev no, puas peb xav tas ntshe koj yog nam Suav los qaav no na. Yog koj yog Moob hab no ces zoo sab ntsib koj no ces tus tom no tab tom chim kho cawv lug. Ces nws tas, a, rau qhov kuv thov Vaajtswv tas Vaajtswv thov koj paab kuv, tso ib tug tuab neeg kav lam tso tim tswv los kav lam kuv tsis hais li cas li, cia li paab rau kuv chim nws kho cawv no no. Ces tus laug zog ntawm no lug ces tus kwv no tab tom chim kho cawv rau kuv ces tus laug no has tas, a, tom tej zog muaj ob peb yim ua Yexus puab tsis haus cawv lawm lauj, koj zoo koj haus koj na. Vaajtswv zoo tag tag. Amen. Thaum koj twg kev lawm Vaajtswv mam ua txuj ci tseem ceeb rau koj pum na. Ces kuv twg kev ces kuv tas Vaajtswv paab, koj tsis paab ces kuv haus kho cawv no ces tuag lawm. Kuv yog num yig kuv tsis yig num li, yuav tau haus cawv li los cas. Vaajtswv paab no ces nws tas koj hlob koj haus koj na no ces kuv tas me kwv, kuv txais koj kho cawv tab sis mas kuv tsis haus, kuv rov qab muab rau koj. Es ua tsaug rau kho cawv uas koj muab rau kuv. Peb yuav ua kwv tij mloog ntag tab sis kuv ua kwv tij mas tau tab sis ua ntug dlej cawv kuv ua tsis tau. Peb ntseeg Vaajtswv lawm peb yuav tsum ua lub neej ci. Tsis tau txhais has tas Vaajtswv tso Tswv Yexus tuag txwv peb ces qaug dlej qaug cawv los tau. Ua li ntawd ua tuab neeg tsis tsim txaj lawm. Mej xav tas puas yog? Tso kwv tso tij no cas tsis txhob tso mus quav dlej quav cawv ua kwv ua tij qw ua nqab ua nqug li yav tag nrho kws peb tsis tau paub Vaajtswv. Vaajtswv hu peb lug ua nwg cov me nyuam kom peb meej meej pem ntag hos. ua ib tug tuab neeg leej pem thav no ho. Tus tuab neeg qaug cawv mas nws twb qaug cawv los nws tas nws tsis qaug no lawm, koj sim lob ib khob cawv rau nws mas nws ua li no na, kuv li kuv tsis qaug na, kuv li kuv tsis tau qaug na, xwb na. Nws yeej tsis paub tas nws tus ntsim yog li cas, txuj txij nws paub ces twb mus tsis txug kev li. Ib tug tuab neeg nws yog nus yog tswv los tib pem, yog kuv pum nws haus khob cawv thaum nws qhov muag dlaj, nws has lug ua dlaug ua dlig li na nws tsis tsim txaj na. Kuv ntuj txug xib fwb Tsav Yeej ntuj nom tswv tham, nom tswv tas tus kws koj caw tuaj puas yog xib fwb tag mas? Kuv has los rau xib fwb Tsav Yeej, twb tas yog. Ua, peb xav paub seb nws puas tseem ua xib fwb, tsam ib ntsis nws twb tsis tsim txaj lawm ne. Thaum nws kawm vaj lug kub nws tau ntawv ua xib fwb tag, tab sis ib ntus no nws twb tsis tsim txaj li, koj yuav caw tuaj ua dab tsi no? Yuav tim khawv ntag tas nws puas tseem ua xib fwb. Es kuv tau xa kuv tej ntaub ntawv kws kuv ua xib fwb rau pawg ntseeg twg pawg ntseeg twg twb tsis tu li nag hmo mej pum ne yog. Es puab tas yog li ko no ces seb koj puas tso sab lawm tus xib fwb os. Koj yog ib tug tuab neeg tseem ceeb, yuav ua dlaug ua dlig, Vajtswv hu peb ua tuab neeg zoo, peb ua tuab neeg quav dlej quav cawv, ua tuab neeg twv txaj, haus yeeb haus tshuaj tej yam kws txhum nom tswv kev cai, tej no puav leej yog kev txhum. Ua nkauj ua nraug, kuv tus pog yawg paub. Cov kwv tij, kuv tu siab kawg thaum kws kuv nyob tim teb chaws Amelikas, es kuv mus tom txhaab nyaj, es kuv mus tom tshaav tsev dlej, es muaj ib tug Moob nyob kuv tshaav tsev dlej, nws kaw qhov rooj lawm, nws tsis paub tas kuv yog Moob tuaj hab, rau qhov muaj cov tuab neeg tawv dlawb Amelikas coob coob nkag mus kuv tshaav dlej ces nws tham xwm tooj na. Nws tham nws lub xov tooj no, kuv lub cav teb nyob puas tsawg tas, txawm li ntawd los kav mas koj txhob qha koj tus pog yawg paub xwb los mas. Cov kwv tij, peb ua tsis tau li nuav na. Vajtswv hu peb lug tsis yog hu peb lug ua nkauj ua nraug, tsis yog hu peb lug ua plig ua yi, tsis yog hu peb lug es Tswv Yexus tuag txwv ces peb txawm yuav ua tau txhua tsav txhua yam. Peb yuav tsum noog Vajtswv lug, tso nam tso txiv tab sis tso kev dlaab kev qhua. Cov kws yug teev yug yus lub tsev mas yug tas no yog peb teev dlaab nam dlaab txiv os. Ua cov kws peb tsis teev es nyob nraum zoov ces peb tas cov nam rau yog dlaab txaig dlaab u dlaab roob dlaab haav dlaab tu caam tu ceg. Lug lug dlaab no yog tuab paab xwb los mas, ib yam nyob hauv tsev ib yam nyob nraum zoov xwb los mas. Yam nyob hauv tsev ces peb tas yog nam yog txiv, yam nyob nraum zoov ces peb tas yog dlaab txaig dlaab u tu caam tu ceg. Puas yog tuab cov xwb? Puas yog noj koj ces kuas tus hauv tsev tas yog nam txiv yuav noj, ces tuaj ib pluag ces nam txiv lug na, puab tuaj lawm sab dlawg lug. Dlaab sab zoo li Hmoob no yog Hmoob ua tau tsum mov tag ne, kwv tij lug noj mov. Dlaab nam dlaab txiv hauv tsev tas, koj nam koj txiv yuav noj yuav tau khu, ua neeb khu tag ces nam txiv puab nyob lug lawm, lug lug sab dlawg lug, lug nceb tsum. Dlaab ua tuab yam nkaus li ntawd. Nam xib fwb mus txug Suav teb, no yog teb Suav teb os, mas Moob lub thaaj kws nyob rau lub tsev, rau qha rau qhua paub tas Moob lub neej zoo li cas no ces no yog lub thaaj neeb. Mej saib no no tas Moob kawm txwv txiv yawg no na. Lub thaaj neeb thaum uas puab teev txiv yawg na. Moob tus nom kws 2700 xyoo ua ntej Yexus tsis tau lug yug ntawd Moob twb ua vaj ntxwv kws yog txiv yawg nyob rau peg Suav teb na. 700 xyoo ua ntej twb tsis tau yug Anplahas, Moob twb nyob Suav teb na. Es nws no es tseem has tas Moob yog Yixalayees ho. Kuv has rau mej tas yog yuav mus dlaag tau nkaus na. 700 xyoo tom qab ntawd mam yug Anplahas. Moob txiv yawg twb ua vaj ntxwv nyob Suav teb, Moob kaav Moob cuaj xeem thaum hov na, puab ua cuaj hli ntuj. Txiv yawg twb ua vaj ntxwv kaav puab lawm. 700 xyoo tom qab Anplahas mam yug. Anplahas yug tag Anplahas twb tsis yog tuab neeg Yixalayees. Nej txhob tas Anplahas yog Yixalayees no, Anplahas tsis yog hos. Anplahas yog tuab neeg Henplais hos. Anplahas tus tub uas yog Ixaj twb tsis yog Yixalayees hos. Ixaj yug tau ob nam me nyuam ntxaib, ib tug yog Exaus, ib tug yog Yakhauj. Yakhauj txhaj yog xwb, Exaus twb tsis yog Yixalayees hos. Tom qab no Vajtswv mam tis npe tas txij no mus koj yuav tsis hu ua Yakhauj lawm, tab sis koj yuav hu ua Yixalayees. Es yog 12 tus tub txhaj yog Yixalayees, Hmoob tub yug 3000 xyoo ua ntej Anplahas yug lawm, 2700 xyoo txiv yawg twb ua vaj ntxwv lawm, es tseem hais tas Hmoob yog Yixalayees li cas lawm? Yuav muaj cov tub qhab cuav cuav li no rau mej kwv tij, ntseeg Vaj Lug Kub, ntseeg Vajtswv txuj lug xwb na. Txhob mus ntseeg lwm tus tuaj qhab tas Hmoob nim yog Yixalayees, Hmoob tsis yog. Ces yog li ntawd, Hmoob lub thaj neeb thaum ub yog teev txiv yawg. Txiv yawg ua tus tsaj tus tseem ceeb yog twm. Txiv yawg lub kaus mom no yog lub mom kub twm. Wb twb mus txug no ne, cov plaub no yog kuv yeeg ntag. Ces qhov thib peb tuaj, Vajtswv hu peb lug yog hu peb lug ua lub teeb ci rau lwm tus. Mathais tshooj 5 nqe 16, Vajtswv txuj lug hais li no: Ib nyuam qhuav li ntawd mej yuav tsum ci rau suav dlawg pum tej num zoo uas mej ua, ua txhaj qhuas mej Leej Txiv tus kws nyob saum ntuj ceeb tsheej. Peb cov kws muaj dlej hav txwv nyob, cov xeev kws muaj dlej hav txwv ces ntsag ntug dlej ua ces nrau kev zoo li no, muaj ib lub teeb nyob rau ntawm no. Kuv tsis paub xyov lug Moob tsis muaj na, tab sis mas lug Amelikas puab hu tas lighthouse, lub tsev teeb ci pum kev. Cov nkoj kws lug tom hav txwv, puab pum lub teeb no puab paub has tas yuav tsoo aav xab mus ti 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 tsam yug mus ntxau aav ces lub nkoj tawg. Tswv Yexus has tas tsis muaj leej twg taws teeb es yuav muab lub phab los yog lub tawb los dab tsi khwb rau, tsuas muaj yuav txawb rau sau qhov chaw sab uas suav dlawg pum kev. Mej cov teeb no mej lam tas ua tau teeb ces muab tsoo aav no, dai tom sab sau xwb os. No peb paub tas Vaajtswv txuj lug has le ntawd, ces Vaajtswv txuj lug qha rau peb has tas kom peb ua lub teeb ci pum kev, nyob sib raug zoo nrug lub zej lub zog koom nrug lug. Ces qhov no yog qhov kws Vaajtswv txuj lug qha peb. Anplahas lug ua neej nyob rau lub teb chaws Henplais, kws kuv tab npua tas Anplahas lug lawm na. Ces lub sij hawm no, qhov no qha rau peb li no na, mej mloog zoo zoo no. Anplahas lug txug no ces Xalas kws yog Anplahas tus quas puj tug lawm. Ces Anplahas tas, yug ua neej nyob na, tsis muaj ib txais aav nkauj xib teg yuav yog los yug tus quas puj li lauj. Ces nws txawm mus sab laj, sab laj rau cov tuab neeg nyob rau lub zej lub zog no tas cov kwv tij, mej txhua leej tuaj nrug kuv sab laj, mej tuaj coob npaum li no, kuv xav qha rau mej has tas kuv tus quas puj tag sim neej. Kuv tus quas puj tag sim neej, kuv tsis muaj ib thaj chaw los nws. Es yog mej hlub kuv no los thov mej muab ib qhov chaw rau kuv los tug. Ces puab has li no na, mej saib no, ntawm nqe 6, koj nug peb has tsaiv, koj yog ib tug thawj coj kws muaj koob meej nyob nto moo lug puv peb nuav, ca le coj koj tus quas puj moog los rau lub qhov tsua zoo tshaaj plawg kws peb muaj. Koj mus ua neej nyob nrug ib caav tuab neeg, yog koj nyob tsis hum xeeb ces koj ib tsev tuab neeg muaj kev pluj kev tuag, yog koj tas seb koj yuav ua li cas, muaj plawv los yuav ua cas, peb tsis muaj chaw rau koj los tug. Txhob coj tuaj los tom peb aav os, txhob coj mus los tom peb teb os. Tab sis Anplahas tus quas puj tug, cov kwv tij tuaj coob coob li no, Anplahas thov puab tas yog mej hlub kuv ces thov muab ib qhov chaw rau kuv los tug. Ces puab has rau Anplahas tas, Anplahas, koj txhob nyuaj sab ko, koj saib koj los nrug peb nyob no na, Anplahas na, koj zoo li ib tug thawj coj, koj kaav peb, koj hlub peb, koj ua zoo rau peb, koj nrug peb ua phooj ua ywg, koj tsis ua hib ua nkaus tawm tsam peb ib leeg ib tug twg. Es hnub no qha rau koj has tas, peb lub nam teb chaws tej aav no ces yog koj li tag nrho, koj nyam qhov chaw twg ca le coj koj tus quas puj mus los rau. Cov hov ntawm no xwb twb qha rau peb tas Anplahas ua neej nyob nws ua neej nyob pum zej pum zog. Peb muaj ib txhia mus ua neej nyob txhua tus tseem tsim teeb meem txhua ntawd, nyob qhov no tsis hum ua tsiv dua lub zog tod, tau ib hnub tsis hum ua tsiv dua lub zog tid. Vajtswv tsis pub peb ua li ko. Vajtswv kom peb coj tus yam ntxwv zoo li Anplahas.